Chris a cuasaí is mí sé OMP agus fáilte go dtí Leabhar-mheas agus an tatan seo an leabhar go bheas a going ná an ceannaíonn áling seo Labhraíonn Fungie speaks le doín in chinnéide agus ach chéir de roiint leabhar eile atá léit gom na tamlíonn is leabhar áling é seo ó chló speisialta atá lunathe gur gaoine nó sa daingin agus cáil an tálas faoi Litter fres is a punk press on a úsáid as clófres de knappe platín Heidelberg so den si cinná cló an seanna rud a brú níos ar an lenach agus tá an chló ar an goáling agus tá sé soch alíonanta agus tá sé ábhríonn mar bheith ní seanna leabhar ann agus is pop ar áardchaid an atá tá dlúíos go héin leis ach Labhraíonn Fungie is dáanta beaga Dasa granúra seo mar ar Fungie beag le mé píisi. Whoosh, wish, ishke, mishke, hoop, ha, ishke, mishke, hoopla, geek, meek, dúrdadíl, vedríis, ní raham tarkas nach den dúile, ná saint, fiacal hakach, ná kling na binginí ar magrím, mar tá an ghaanacht, níos farsinge ná gluscar nach neamh chuníalach na garad agus. Bhín sé kaint agus leid, úrth beidir go sé ábhrí muoinech an áitine agus nach annach an sprí. Bheadh sé go as kaint le Fungie agus chlus go mbeadh sé cantalach nó éigen nó beidir gur mise óháin chuoinech ar sin. Ach sinné an Labhraíonn das le doína ní chinnéide agus nó doína ní chinnéide tá beidir deganósach filiocht a fáilte cé sin an trodaí agus golóir ceann eile le cuiscéim sílam ach punk fres a daiscin ceann seo agus Labhraíonn Fungie is tiltó. Tá siad an níl mé tre éisteach leis fós ach dénig mé sin ar bhelín beag. Sinné deire le Leabhar-mheas lumsa OMP má tá molla a god féin más mín leat gnéing Leabhar-mheas ar do leabhar nó ar leabhar car leat nó leabhar haíonn leat abríí Leabhar-mheas agus beidir gnne mé beidir nach gnne mé a chuirt. Well, sné Leabhar-mheas slá bhelín weim sé OMP.